sa kauta o yacana me vaka ni dau luvena. Sa nuitaka saka tu ni na mai mau saka ga na veitalanoa sa koto me na qaravi ena siga edaidai kei na siga mataka. De vakavatu saka tiko ga na veiwekani, na lako saka i mata ni dau luvena. Vakabula saka tiko na vosa ni kamunaga, na iqaloqalo veivakaturaga. Vakacava saka tiko ena vanua levu o Rusia. Vei kemuni saka na minisita ni qarava na veika eso ena taucoko ni nomuni vanua kei na veiyasai vuravura. Kamunaga sa sega saka tu ena vanua. Kamunaga mai vei saka na gone turaga na Vunivalu o Tikama. Kamunaga saka mai vei saka na gone marama mai na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Matanitu veiwekani, veiwekani saka na tabata kei na kena vanua ni sosoraki tu. Mana ye i dina. Au vura saka. Io. Kemuni tiko na masarau vakaturaga, na masarau sio, na masarau savasava. Na iqaloqalovi vakaturaga. Sere tiko mai na matanitu ena teveli ni veiliutaki, na dina turaga na peresitedi. Mai lelevu.